Matua Tama Wairua Tapu me ngā anahera pono ko te māngai hei tautoko mai i ngā wā katoa āianei ā ake nei. Āe. Tēnā rawa atu tātou katoa. Kia ora tātou. Vid 53 e hoa mā. Video 53. Tuatahi, ahakoa te tōmuri, ko te mea nui, kua tae. Ā, nā reira, ko tēnei o ngā kiriata ka whakahokia i ngā kōrero ki tērā poropiti a tātou, a Te Kooti Arikirangi, Ā, me ana kupu whakaari e tautoko ake i tētahi o ngā taunga a tā tātou pāpā, Tahupōtiki Wiremu Rātana. Āe. So, mōhio kē tātou ki tō tātou poropiti rongonui a Te Kooti. Um, he was obviously, as a majority of us would know, uh, he was the founder of Te Hāhi Ringatū. And Te Kooti also had some kupu whakaari that um, prophesied the coming of Taupōtiki Wiremu Rātana. So, anei ētahi o ngā kōrero kei roto i ngā akoranga. So this is what Te Kooti had to say. If this young man were to stand on this marae, or when he sets foot within the area of Wairoa, then you'll see a rainbow descend upon the marae, and you would also hear the voice of Ihoa. Then you will know that he is this young man that you have been waiting for according to the prophecies. So, anei ngā kōrero tō tātou nei poropiti rongonui a Te Kooti. Um, and a lot of our whānau from the Wairoa area, they hold on to these stories of um, Rātana when he came to the area. Um, aye, the rainbow came out, and also on that day, they also saw a lot of miracles that Rātana was able to perform uh, through the glory of Ihoa. And there were also a lot of whole other things that took place um, during his visit there. But alright, we're just dropping that kōrero, that kupu whakaari from Te Kooti. So, ngā mihi ki a koutou. Ā, anei hoki ngā mihi e whakahokia ki a koutou e kaha tautoko ake i ēnei kiriata mō ngā whakamahukitanga mā tā tātou māramatanga, waihoki ngā kupu whakaari a ngā poropiti Māori. Ā, nā reira, i runga i aua kōrero, i raro hoki ngā tini manaakitanga a tā tātou Ariki, Matua, Tama, Wairua Tapu me ngā anahera pono ko te māngai hai tautoko mai i ngā wā katoa, āianei ā, ake nei, āe. Āe. Pai pō whānau! Homai!